O Hindu sastro mote khlai bo bidi bidano gothiya phle gora rok phobo je phobo. Le Krishna phai rinai khol na la. Rinai khol o thongska ka thagai. Noi de khla mo sauri de phu ka thamai. Nunu Gongma le sa Jomuna nunu sauna ya Jomuna te ekhle bakar te kuo. Tomar bru khe sono. O rinai khongnai bwrwi rokni bumung khai Gual jwkma rok phle. Jati phle bo kaisa no. Bo mane da porichoy wng hable da Gual hiye. Gual mane bo musu bisi hi jaga oro tau phao tongo. Bo raijo bo? Bo raijo? Uttar Pradesh o. Uttar Pradesh. Uttar Pradesh sini Tipra rokni jagani bumung bo tongo su kaisa kainai. Sombhoboto age chwng ephang oyani hoite chwng, mane aste aste, aste aste srojai phaiman chwng nai chwng. Ongnai, ongnai. Barman tei khle, Barman poito soijak le chwng. Barman tei khle gurai se Bangladesh tei o je Bangla, Barma sudda sini Chittagong tei khle ye, o je ta Sitakundu tirtho bo. O Barma, Barma de joi khaiman bo se tabo je Borma rok, Borma hinya ban de. Barma ne jiti na. Barma ne jiti se, boro jiti boni desh rajyo lab se. Tarpor ar prasa bono ongo phi kabo bas ano korum se se. Nini raja raja. Raja rastro khaisi. Oborok actually chinta khlaina thangkhe ang khlai chwng. Jojati raja, nini rok phule o jujur bo. Oro ni se. Oro twi sai phun jo Rig Ved, Sam Ved, o Othorbo Ved, charta Ved suinai gara mane oro ni suiba. O Puru borok hine. Oro sino khoi phai bile sa. Juang phani bai o kije Krishna rinai khokmani bai sini juang phani karak kok. Kuno ekta mil lai ang tongthok tongthok jago. Tongo. Tongnai to. Tongo. Sini asu asu juang pha. Obo swkang bwthang bo haping bwrai mani. Haping bwrai pheno khopo, o, bo pheno khopo soi jugo lang hapo. Bo bwrwi sikla rok. Ai phele o rinai. Soi jugo mani ai pho. Ano soi jugo. Sir pheno kho. Ano rinai hosle hi mani, o, haping pheno khoi ja pho ano soi jugo mani. Ai phele. O, jugo ya su. Jugo ya mahino. Jotono holai paise kaisa khe holai lala habo. Abo be kumui se jugo go. Ano jugo ya hi ma sago. Olo ekla kaisa ekla hi nwng kangsa atlang. Nwng kangsa atlang ekla hote hote last ter khlai. Bono holiya, na aro ingsa kasa bagra. Ingsa paikhlai, aro ingsa kasa bagra. Ingsini jokhon kasa paikhlai, yakre tekeng soi. Kaijai paila. Kaijala ha. Yak sonoi mai chala phle. Gandharva biya khlai paila ha. E bo se Gandharva biya, o Gandharva bo, o bongso dor phle Gandharva rok khlai. Bo Gandharva mwtai khlai. Jemon tao bo Biswapura, bo bai gana rano bo biye khoi thubi kai. Gandharva biya nwng waisa su sajak yak sogoi lamani. Obono himple. Chwng to twi kha hinya de. Chwng twi khalai himani. Twi khalai lala ha. Tao ma sara kha yak sogoi mai chakha pas paikha. Paise paikha, obono hino Gandharva bibaho phle. Wanjwi kok bai hinkha phle. Gandharva bibaho. Chwng Gandharva biya himani.